Сабийни борчу, дейди, ата-ана аллында аллай уллуду, дейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа биреулен келгенди да, айтхан этгенди: «Я Аллахны келечиси, мени рысхым да барды, сабийлерим да барды. Атам мени рысхымы алыргъа излегенди. Ол сора къалай болады?» — деп, неме, сора келген этгенди да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «Сен да, сени мюлкюнг да ата-анагъызды», — деп айтхан этгенди. «Сен да, сени мюлкюнг да аныкъысыз». Аллай бир сабийни борчу ата-ана аллында уллуду. Алай а ата да келип, сабийни рысхысындан былай алып, къачан сюйсе, къалай сюйсе алып кетерча тюлдю. Ол, сен да, сени рысхынг да атаныкъыладыла деп айтханны магъанасы, анга керек болгъан сагъатында, аны кереклиси бар эсе, ол рысхыдан кирип алырчады, сеннге айтмай алса да, ол анга халал дегенлиги. Алимле ол затны сюзюп къарагъандыла да, айтхандыла. Тёрт шарт салгъандыла, ата сабийини рысхысындан къачан алыргъа боллукъду деп. Биринчиси, ол алгъан зат заран болуп къайтмазгъа керекди сабийге. Ол алгъан зат, ачхасы болсун, башха заты болсун, мюлкюнден бир затны алгъан сагъатында ол сабийге заран болуп къайтмазгъа керекди. Заран джетдирирге джарарыкъ тюл кишиге. Экинчиси, ол сабий кеси амалсыз керекли болгъан, анга кесине амалсыз керекли болгъан затха тиерге джарарыкъ тюлдю. Анга амалсыз кесине керекли болгъан затха джарарыкъ тюлдю. Къайдам, мешинасы барды. Ол мешинасы бар, юйдегисин, къайдам, асырап турады да, атасы да келди да, «Огъай, мен мешинаны мен кесиме алама», — деп, ал, джарарыкъ тюлдю. Ючюнчюсю, андан алып башха адамгъа берирча джокъду мадары. Кесини кереклиси бар эсе, кесини кереклисин алады. Алай а бир джашындан алып, башха джашына, или же къызына береди, или же хоншусуна береди, алай джарарыкъ тюлдю. И эм да айтхандыла алимле, тёртюнчюге да атаны нуждасы болургъа керекди. То есть кесини мадары барды, ачхасы да, бочхасы да, мюлкю да, хар неси да джете тургъан сагъатында барып джашындан алырча тюлдю. Алай кесинде уже къарыуу да джокъду, мюлк этерге да джокъду, ол сагъатда барып сабийини мюлкюнден кесини кереклисин алырчады, хайырланырчады. Сабийни борчуду. Сабий борчун этмеген эсе, ата барып ол борчун алырчады. Сёз ючюннге, башха немеде, Хинд келип Пайгъамбар алейхиссалату уассаламгъа соргъан энди, кертиси бла да, эрим къызгъанч адамды дегенди да. Къызгъанч адамды, меннге да, сабийлерине да кереклисича бермейди дегенинде, мен аны мюлкюнден алыргъа эркинлигим бармы дегенинде, ал, ол сеннге да, сабийлерине да кереклисича бирни ал дегенди. Ол борч болгъанды эр кишиге юйдегисин асыраргъа, ол сагъатда Пайгъамбар алейхиссалату уассалам ол кеси бермей эсе, ол кимге борч эсе, аны берирге, алагъа кеслерини эркинликлери барды дегенди. Бу да анычады. Атаны асырагъан сабийге борчду, ол кеси кесине къараялмай эсе, ата болсун, ана болсун. Бу кеси берирге акъылы джетмей эсе, кесини фахмусу джетмей эсе ол затха, ол сагъатда атаны эркинлиги барды, ол кереклисин ол затдан алыргъа. А сёз ючюн, немени, ол кереклисича бир дегенибиз да. Сёз ючюн, ашары барды, киери барды, ата-ана, къайдам, юйлери барды, джашагъан юйлери. Но андан артыкъ зат излейле. Къалайгъа дери къарарыкъбыз биз аны кереклиси деген затны? Сёз ючюннге, экиси да тыш къралгъа поездкагъа барабыз дейле, например. Ол керекли затха кирмейди. Керекли зат ол джашауунда амалсыз керекли затла болады да. Юйю болургъа керекди, кийими болургъа керекди, ашары болургъа керекди. Юйде амалсыз керекли затла болургъа керекди дейик да. Газгъа тёлерге керекди, светге тёлерге керекди дейик. Ол затла керекди, къайдам. А бу телевизорум сыннган эди да, неда бир уллу омакъ телевизор алыргъа излейме деб, ол затлагъа кирирге джарарыкъ тюлдю, ол сагъатда башха адамны мюлкюне. Сёз ючюннге, баласы юй алыб берир мадары джокъду да, снимать этиб турады атасыны анасына. Ол достаточное обеспечение саналамыды ол? Главное, аны джашар джери болсун. Анга мюлк болуб киргенмиди, или же арендада болуб кирген, башхасы джокъду, джашар джери болсун. Тамам.